Molweni, ndicela uncedo apha. Izolo silahlekelwe yikhondom bisiyisebenzisa indim nomntu wam. Siye salahlekelwa yikhondom bisingakagqibi nokuyisebenzisa yalahleka, and ke ngoku ilahleka nespam sam phakathi kwayo. So ndicela whoever icholeyo okanye oyifumeneyo andisendele just nje ilinki yokuba nje xa ndofumana ilinki ndizokwazi ukuyidilitha. Xa ndofumana ilinki ndizokwazi ukuyidilitha, ndizokwazi udilitha ispam esi uba ndingaziboni senabantwana nje abavelayo nje esithubeni besithi bangabantwana bam. So ndiyacela umntu oyicholeyo andisendele nje just ilinki ndidilithe ispam sam nje, ndizokwazi uba ndisidilithe mna xa ninondisendela ilinki. Ikhona ilinki kuloo khondom, kweso spam silapha ikhona ilinki yam apha. Ndicela nje nindisendele nje yona ndikwazi uyidilitha. Ibilapha ke le khondom, inxibe i-underwear enje, inxibe le underwear le. So ibilapha le khondom le, ibilapha kwi-underwear. So inxibe le underwear. Wonke umntu ozosinceda singabonga kakhulu.